Eh, Sambi, ko ɗawal? A jidi, a jidi, a jidi. Ko ɗawal? Eh, jende, ari, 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 ari. Ko ɗum? Ko ɗum waɗi? Haalnan, haalnan, ko ɗum waɗi? Jeng. Jeng. Haalnan ko ɗum waɗi? Accitan mi watto, accitan. Sabbi, sabbi. O jinnanan accitan. Jinnanan ngaɗa. Ko ɗum non waɗi? Bolan non accitan. Mais, sabbi. Awo, nani. Jooɗi, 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 jooɗi. Jooɗi. Accitan mi, accitan mi yara ko mi faala yarde. Honɗum non ni, ko honɗum ni? Non, a tama haalan. A haalanta lan? A haalanta, hay min fiancé ma haalanta lan? Eh? Oh. Regarde ça. Ko ɗum waɗi, haalnan. Bébé. Haalnan fi Allah. Hello, bon Dieu. Ta wullu, ta wullu, mi anndi. Laisse tomber. Non, mi janngi fof no e ma. A faami? J'ai déjà une solution pour ça. Ok? Ta wullu, nan? A faami? S'il te plaît. Ok? Je vais trouver une solution aussi. A nani ka? S'il te plaît, ta wullu, ta wullu. A faami? Neene an jaɓaali taw. Non, écoute, écoute, écoute. Mi haalii ma, moi j'ai déjà une solution pour ça. A nani ka? Mi haalan ma. Inchallah, enen ɗen jombinen. A nani? Ça, je te le promets. Ok? E Allah faamu non, ta wullu, accirni, a wulla, ɗi wulla. Arrête, s'il te plaît. S'il te plaît. Allo, oui. Allo? Anndi ko ena yanngodi la neeɓi, a anndi ta lan tun woni an kadi. Jeeji ma jooni waɗanan ɗon, ara an kalduren ɗon hanki. On say en yiiden ɗon, wallitola. Jjutu ɗum non, miɗo anndi way en yanngodi, ta oɗo inna ko ɓay mi heɓi jooni. Ii, kono ta yejjutu ko Alla okkata kadi. Y a pas de problème. Min mi buuji goy, mi buuji lan ka laawol ni, mi hewti jooni si Alla jaɓi. Ok, ok, enjoy. Awa. Haade si mi annditii mo, wallugol miskiino sa. Ko non Alla okkorani oti, ko wallito ɓe alaa ɓe. Okkorgol ma yeru ko mi waawi kon, ɗum na problème non. Kala ko mi mari feere, inchallah. Si a landike lan, je vais le faire, billahi. Kala ko mi mari feere waɗangol ma, mi waɗante, inchallah. Ça, je te le promets. Et je le promets au bon Dieu aussi. Wallitagol miskiino ɗum ko honɗum non? Ma fus non. Yejjiti lan. Penda. Na. Ko an en boni yewde ka yaasi ari. Na. Fow e muɗum non, fow e muɗum non ko seeɗa seeɗa yaarete. Waawataa gasude e hoore hawjere. Mi anndaa so on faami. Ko seeɗa seeɗa waawata yaarde. Hinaa problème. Jooni non, atan. In a jentoto la yewten fii yo en faamude. Fii leydi sonkataake. Fii leydi, wata goɗɗo jaɓu sonkitude e goɗɗo fii leydi. Parce que fii honɗun, woɓɓe goo no woodi si on sonkii fii leydi, a nafitortaa ndi, ɓe nafitortaa ndi. A faltike. Hiɗo waawi sonkude fii leydi, ɓe foosa leydi ndi. Hara kala innde no arde darna ɗon o maaye. Donc affaire mayde on, wata goɗɗo jaɓu waɗugol sama kala, parce que mo maayi o artata. Wata jaɓu diskutude e goɗɗo fii leydi. Sa nananii lan, a jaɓanii lan. Hein? Si tawii a heɓaari, a heɓaaki, mi sikki aray, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko hedditii kon heɓorto yeeso. Min ko ɗum ɗon mi mari ko mi jonna ma. A faltike, arsike ma on diwataa ma, a hendoto mo. Donc ko ɗum ɗon tun faalaa haalde. Ok, ok. Awa, naa problème, naa problème, nani? Awa, awa, mi noddoyi no woniri. Merci. No wayi? Faala e yewtu seeɗa. Anndi ka woni ɗo? Hiɗen gollidude. E woni kon ɗon gollidude ko menen men alaa ñaamude hakke ma men sikki. E njoddi ma ndi, si ndi hewti, men ƴettay men jonna ma. Alaa tonngaade ka. Alaa tonngaade. Gasa kadi men alaa ma waɗde gaa ko accu hakke ittata. Kono non neɗɗo no falja, no waawi hara meɗen faljude e ma, hara men annda. A faltike? Donc, ɗo, ko ɓuri moƴƴude si ɗen huuwondirde, si mi yi'i ko satti e an, wanaa yo mi ñobbu juuɗe an nde mi fanka. Moƴƴa, yo mi yewte. A faltike? An kadi sa yi'i ko satti e amen, o yaa yewtu men. An e goɗɗo si ɗon huuwondirde on marindirani heenji, haray moƴƴa. Donc mo kala si ɗa huuwondirde e goɗɗo, a laaɓanay mo ɓernde, laaɓanaa mo reedu. Kanko hay so laaɓanaa mo, mais a laaɓan mo reedu. Donc maaro ko wowɗaa defude kon, e mi anndaa sa ɗuytay woni. Yimɓe ɗa anndi naatay ka nder kurga fii ñaamugol. Jooni ñiiri ndin ndi alaa yonde few. Donc fow e mun lan eɓɓi. Kono mi eɓɓu ko mi anndi juste waaway yonude nder ga. A faltike? Donc mi faala anndude si tawi maaro kon ko ko wonaɗaa inneede ya defu ko wonɗaa defude ka, ko honno ɗum ɗo woniri? Ka ɗuytu maaro kon? Mi ɗuytaade ko innuɗon kon ko ɗum mi woni defude. Awa no fanɗi. No fanɗi ñiiri ndin, hindi fanɗi, ndi alaa yonde. Na en janfondir. Ko madan an inni wo jooni ɓamal tati watta jooni. Wo? Ɓamal tati jooni mi waɗata. Ɓamaandi mon ndin, ɓamaandi amen ndin, e ɓamaandi go spécial fii maɓɓe kadi. Ko ɗum waɗi. Ɓamaaɗe tati? Mais o anniyoto ni sadaka go hara min mi anndaa. Ko ɗum ɗon ɗo ɓe inni lawi mi waɗ ɓamaale tati. Parce que mi sikkuno kala ko min watta ga min faamodire. Ñiiri ndin ko wowa waɗeede ko glacerie ɗen ɗiɗi wowa rotteede. Ñiiri amen ndin ka nder suudu ga. Ok. Ñiiri yimɓe arooɓe ɓen ñaama fii sabilillahi on. Parce que na ya heɓu jawdi wona mo hokkata. Sa heɓi jawdi a woni gañalo moƴƴa. Donc, meɗen defude glacerewal goo fii naatooɓe ñaama ɓen. Fii kala haton ino ñaamugol yo aru ñaama. Ɓay Alla okkii lan, maa mi okkora yimɓe ɓen. Donc, glacer goo mi inni fii ɓeynguure nden nder ga. Si tawi non hara awa, d'accord. Kono, an a alaa problème e muɗum. Salli ko nelaa ko noddingol. Ɓantugol ngol kadi ko salli. Kono non wonugol yeeso julna on ko imaam. Men yewtay. Toppito golle ma.